Pag-inig ko lang, dumat ko do. Pero hindi na. Ha? Yuri, Nababati ka pa man din yun. tumakay ka na, di ba? Shara, pagod ka din, pagod sa bagong dating. Pag-kiss. Ano yan? Nagdadance habang kumakain? Dance? Nalimutan ko na. Nanip pala ako. Is sugar in my tongue, tongue. Sugar in my tongue. Dali. Ayun pala, baby. Everybody is so sweet. Ay, tatanggalin yan. Okay. Wala na. Is sugar in my tongue. Dali. Tongue na, dali. Tongue. Asan ang tongue? Your body is so sweet. Dali. Galing naman eh. Galing naman ng baby niya ni Papa.